بسم الله الرحمن الرحيم. Хастам бу АллахӀана. Салам-маршалла хуьлда АллахӀан элчанна. Цхьаверг чӀогӀа вохло мархин баттахь марха долуш. Цундела лийчаре хьашт хуьлу и. Я жима шен дегӀ шелдан корта била хьашт хуьлу и, масала, крант кӀелахь хуьлийла и, я кхечу агӀор. Цул совнаха, цхьаверг-м бага хи кхарза а хьашт хуьлу, хӀунда аьлча легаш дакъадар хуьлу цунна, я къохьалла йоьлла хуьлу цунна бага, цундела шен бага хи кхарза лууш хуьлу цунна, кийра цхьа цуьрриг а хи а ца кхочуьйтуш. И дича марха долчун марха духий? Жоп: ца духу. Хьо вовшахна Ӏа а ца велла марха долуш хьо лийчинехь, марха ца духу. Марха а долуш, ахь корта биларх я юьхь йиларх хьан марха духуш дац. Ламаз эцарна а доцуш, ахь легаш дакъадалар бахьанца бага хи кхарзаро а ца дохадо марха, ахь кийра хӀумма а кхочуьйтуш ца хилчхьана. Цхьаболу нах хи бухахь болх беш хуьлу, хӀордан кӀоргене оьху уьш. И цунна болх ма бу. Мархин баттахь дийнахь болх бан безаш хуьлу-кх и, тӀаккха марха духий цунна? Вай цхьа бехкам хӀоттабо цунна. ГӀо хи буха, хӀордан кӀоргене хьайн болх бе. Коьртаниг, ахь кийра хӀумма а ца кхачийтар ду хьуна. Лаамаза хьан кийра хӀума додахь, хӀумма а дац хьуна. Амма ахь хаа а хууш, кийра хӀума дахийтахь, мел жима и делахь а, ткъа цо хьан марха дохадо хьуна. Амма хӀордийна кӀоргене стаг эхарх доьхна хӀумма а дац. Масала, цхьаверг марха а долуш, нека а деш луьйчу. Доьхна хӀумма а ма дац мархин баттахь марха а долуш хьо лийчарх, нека дарх, хӀорда чохь хуьлийла и, я татол чохь хуьлийла. Галдаьлла хӀумма а дац хьуна. И дича марха ца духу. Цо марха ма ца дохадо. Цо марха ца дохадо, нагахь санна ахь цу хих цхьа жимма дахийтина а хаа а хууш, кийра дохуьйтуш дацахь. Ткъа нагахь санна ахь мел кӀезиг и делахь, кийра хи кхачийтахь, цо хьан марха дохадо. Ткъа шен кийра илла-билла хи кхочур ду аьлла хетарг генавалар гӀолехь ду цунах, шен Ӏибадат ца дохийта ларвалархьама. Ас Деле доьху, цӀена сийлахь ву и, Цо вайна довзийтинарг вайна пайде дар, вайна ца хуург Цо вайна Ӏамадар. Салам-маршалла а, беркат а хуьлда вайн элчанна Мухьаммадана, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а.